comprendre quelque chose. vuole farci capire qualcosa. Quelque chose qui va changer notre conception. È qualcosa che cambierà la nostra concezione. Qui va changer notre vision. Che cambierà la nostra visione. Qui va nous emmener à élever Jésus. Che ci porterà ad innalzare Gesù. À voir combien il n'y a que Jésus qui est grand. A vedere quanto c'è solo Gesù a essere À grande. le considérer. A considerarlo. Quelque chose qui va nous emmener Qualcosa che ci porterà à voir le diable rien devant a Jésus. vedere il diavolo niente davanti a Gesù. Amen. Amen. Alors j'aimerais parler aujourd'hui Vorrei, du sang de Jésus. vorrei parlare oggi del sangue di Gesù. Le sang de Jésus. Il sangue di Gesù. Nous sommes dans le livre de Apocalypse, le chapitre 12, Apocalisse 12. le verset 11. Donc commençons par le verset. Nous lisons le verset 11, après nous allons retourner pour comprendre. Apocalisse 12, versetto 11. Amen. Leggo la parola del Signore. Ma essi lo hanno vinto per mezzo del sangue dell'agnello e con la parola della loro testimonianza, e non hanno amato la loro vita, anzi l'hanno esposta alla morte. Ils l'ont vaincu à cause du sang. L'hanno vinto per mezzo del sangue. Ils ont vaincu. Qui est-ce qu'ils ont vaincu? C'est ça la demande. La domanda è chi è che loro hanno vinto? Alléluia. Amen. Ils l'ont vaincu. Lo hanno vinto. Qui? Chi? Alléluia. Amen. Nous retournons maintenant. Ritorniamo adesso. Le 12, toujours le chapitre 12, mais le verset 7 à 11. Apocalisse 12 da Non, 7. non, non, à 9. 7 à 9. Apocalisse 12 da 7 a 9. E ci fu una battaglia nel cielo. Michele e i suoi angeli combatterono contro il dragone. Il dragone e i suoi angeli combatterono, ma non vinsero, e per loro non ci fu più posto nel cielo. Il gran dragone, il serpente antico, che è chiamato Diavolo e Satana, il seduttore di tutto il mondo, fu gettato giù, fu gettato sulla terra, e con lui furono gettati anche i suoi angeli. Amen. Amen. Ils l'ont vaincu à cause du sang Lo hanno vinto mediante il sangue et à cause de la parole de leur témoignage. e a causa della parola della loro testimonianza. Qui? Chi? Ici nous voyons Qui vediamo qu'il y a eu guerre dans les cieux. c'è stata una guerra nei cieli. L'ange Michael L'angelo Michele a combattu le dragon. ha combattuto il dragone Et le dragon et ses collaborateurs ont été précipités sur la terre. e il dragone con i suoi collaboratori sono stati gettati giù. Mais ça a commencé là-bas. Ma è iniziato prima nei cieli. Dans le ciel, Nei il y cieli a eu guerre. c'è stata una Il y a eu guerra. problème. Ci sono stati Il y a eu une problemi. réalité qui a bouleversé le C'è ciel. stata una realtà che ha sconvolto il cielo. Là, il Lì y a eu combat. c'è stato Ils combattimento ont été précipités sur la e terre, sono stati gettati giù au milieu de nous. in mezzo a Il noi. est venu Sono avec venuti ses anges, con i suoi qu'on angeli appelle les démons, che chiamano et demoni ils ont commencé à régner. e hanno cominciato a regnare. Alléluia. Amen. Ils ont commencé à détruire les vies, Hanno cominciato a distruggere le à vite, posséder les âmes, a possedere le à faire anime des captifs. e a prendere dei prigionieri. Alléluia. Amen. Ils ont amené la maladie. Hanno portato la Ils ont malattia, amené les problèmes. hanno portato problemi. Ils ont amené le trouble sur la terre. hanno portato il Mais ça a turbamento sulla commencé terra. là-bas. Ma è iniziato lì. Alors qu'est-ce qui se passe? Cosa succede? Un jour, Un giorno le dragon s'est installé sur la terre. il dragone si è installato sulla terra. Il a pris un lieu Ha preso un luogo où il vit dove vive avec ses agents. con i suoi agenti. Maintenant, il y a quelque chose qui va se passer. Adesso c'è qualcosa che succederà. On entend qu'il y a une naissance. Si sente che c'è una nascita. Un bébé est né. Un bebè è Un nato. enfant prophétique. Un bambino profetico. De sa naissance, Ma nella sua on a nascita commencé à prophétiser. hanno cominciato a Les profetizzare. mages ont détecté
E i maghi hanno visto. Ils ont allé vers Jésus. Non, vers le bébé. Sono andati verso il bébé. Pour trouver. Per Pour vederlo. chercher à comprendre. Per cercare di Quel capire. mystère nous est apparu. Quale mistero ci è apparso. Et ils ont apporté des présents. Hanno portato dei Pour regali. honorer cet enfant prophétique. Per onorare questo bambino profetico. Et le diable. E il diavolo. Qui était précipité sur la Che è terre. stato gettato giù sulla Il terra. a entendu Ha la sentito nouvelle. anche lui la Et il a notizia. paniqué. Ed è andato in panico. Allons voir un peu. Andiamo a vedere un Qu'est-ce qui po'. se passe? Cosa succede? Quel est ce bébé? Chi è questo bebè? Pourquoi on a prophétisé sur lui? Ma perché hanno Qu'est-ce profetizzato qu'il su vient di pour lui? faire? Cosa viene a fare? Est-ce que c'est lui, Ma è lui le mystérieux? il misterioso. Il envoie ses agents. Manda i suoi agenti. Ils vont chercher. Vanno a cercare. Qu'est-ce qui se passe? Cosa succede? Ils trouvent, les mages passent par Hérode. I re maghi passano tramite Erode. Le diable, Il diavolo il est esprit. è spirito. Tu vas pas le voir avec les cornes pour te faire peur. Tu non lo vedrai con le corna per farti paura. Il passe toujours par une image familière. Lui passa sempre tramite un'immagine che tu conosci. Un homme Un uomo comme toi. come te. Pour que tu n'aies pas peur. Così tu non devi avere Pour paura. que tu n'aies pas méfiance. Così non non fidarti. Alleluia. Allora Il s'incarne dans Hérode. e si incarna in Erode. Hérode panique. Va in panico. Qu'est-ce qui se passe? Cosa succede? Pourquoi il y a naissance? Perché c'è nascita? Pourquoi il y a un bébé et tout le monde est agité Ma maintenant? perché per causa di questo bebè tutti sono agitati? Et les mages quittent de l'Orient pour venir adorer ce bébé. E questi re magi lasciano l'Oriente per adorare questo Ça veut bambino. dire Questo que vuol ce dire? bébé est hors du commun. Vuol dire che questo bambino non è come tutti i bambini. Alors Hérode Erode envoie tuer tous les bébés. manda ad uccidere tutti i bambini. Le diable s'incarne. Il diavolo si incarna Alléluia. Et puis ils vont tuer tous les bébés. e poi uccideranno tutti i bebè. Mais le bébé là en question, Ma quel bebè lì in questione, qui a fait trembler l'enfer, che ha fatto tremare l'inferno, qui a bougé le monde là de l'ennemi où il résidait, che ha fatto scuotere un po' quel mondo del nemico dove a été risiede, préservé. è stato proprio Ses parents l'ont preservato. protégé. I suoi genitori Ils l'hanno ont fui protetto. avec l'enfant. Sono scappati col bambino. Alors le dragon, Allora il dragone, le diable, il diavolo, il dit bon, il y a la paix, j'ai tué tous les bébés. ah va bene, adesso sono in pace, ho ucciso Il n'y a tutti i plus de bebè. problème. Non ci sono più J'ai problemi. fini les problèmes. Ho finito i On va problemi. voir si la prophétie va s'accomplir. Vedremo se la profezia si adempierà. Le bébé n'est plus. Il bebè non c'è più. Pour lui, Per lui c'est la victoire. è la vittoria. Alors, pouf, il entend encore. Dopo sente ancora. Qu'est-ce qui se passe? Cosa succede? Il y a quelqu'un, C'è qualcuno, un petit garçon un de bambino 13 ans, di 13 anni qui est en train de parler de son père, che sta parlando di suo padre, le petit Jésus, il piccolo Gesù, dans le temple, nel tempio, avec des vieux. con dei vecchi. Il appelle Dieu son père. Chiama Dio suo padre. Qu'est-ce qui se passe? Cosa succede? Qui est cet enfant? Chi è questo bambino? J'ai tué le bébé. Io ho ucciso i Mais bebè. d'où vient celui-ci? Ma da dove viene questo qua? Il commence maintenant à poser des questions. Comincia a fare delle domande. Toi, un petit enfant comme ça, Tu, un bambino così, comment tu parles des choses qui dépassent l'entendement des ma gens? come mai tu parli delle cose che superano l'intendimento della gente? Paf, l'enfant disparaît encore. E il bambino sparisce ancora. Hérode est tranquille, Erode è tranquillo. sans calme. È tranquillo e calmo. Maintenant, on entend encore, pouf, il revient. Sentono ancora che è ritornato. Le jour de son baptême, Il giorno del suo battesimo. le ciel s'est ouvert. Il cielo si è aperto. Une colombe est descendue. Una colomba è scesa. Il a parlé. Ha parlato. Celui-ci Colui, est mon costui fils, è mio figlio. bien-aimé. Ben amato. Écoutez-le. Ascoltatelo. Suivez-le. Seguitelo. Qu'est-ce qui se passe? Cosa Il succede? commence à parler. Comincia a parlare. Il entre dans le désert. Entra nel Lui, deserto. il vient. Lui Il viene. vient maintenant l'oppresser. Viene adesso ad Est-ce que c'est opprimerlo. toi? Ma sei tu, Tu es le fils de Dieu. il figlio di Dio. C'est toi que j'ai redouté. E sei tu Mais che moi io j'ai tué temevo. tous les bébés. Ma io ho ucciso Comment tutti i ça se fait bebè. que toi tu existes Ma come encore? si fa che tu esisti Il commence ancora? à le harceler. Comincia a continuare Il a veut l'emmener à stressarlo. son
son jeu. vuole portare al suo gioco. Jusque là, Fino qua, Jésus est tranquille. Gesù è tranquillo. Jésus ne faisait rien. Gesù non Il n'a faceva fait que niente. naître. E ha fatto solo Il n'a fait nascere. que commencer à parler. Ha fatto solo tanto Jusque là, parlare. Fino il qua. faisait rien. Non Il faceva commence à niente. le prouver. Comincia a Si provarlo. tu es fils de Dieu, Se tu sei figlio di Dio, transforme ce pain. trasforma questo pane. Fais le miracle que je vois. Fai un miracolo che io vedo. Si tu es fils de Se Dieu, tu sei figlio di Dio, jette-toi. buttati. N'est-ce pas qu'il est écrit? Ma non è vero che sta Il scritto? ordonnera à ses anges Ordinerà ai suoi de angeli te tenir pour que ton pied ne heurte pas une pierre. di tenere perché il tuo piede non tocca neanche una Si pietra. tu es fils de Dieu, Se tu sei figlio di Dio, prouve-le. provalo. Jésus calme. Gesù era calmo. Tu ne n'adoreras et tu ne tenteras pas le Seigneur ton Tu Dieu. non tenterai il Signore tuo Dio. Jusque là, il est calme. Fino qua tutto è tranquillo, Le calmo. diable a des doutes. Il diavolo ha dei dubbi, Est-ce qu'il est venu pour moi? ma è venuto per me. Est-ce qu'il est venu me chercher la guerre dans mon monde? È venuto a cercarmi guerra nel mio mondo. Parce que moi, je possède maintenant la terre. Perché io possiedo adesso la terra. C'est moi le prince du ténèbre. Sono io il principe delle tenebre. Il est venu me provoquer sur mon territoire. È venuto a provocarmi sul mio territorio. Jésus ne faisait rien. Gesù non faceva nulla. Aucun miracle. Nessun miracolo. Rien du tout. Nulla di nulla. Il a tenté dans les déserts. L'ha tentato nel deserto. Si tu es fils de Dieu, Se tu sei figlio di Dio, prouve-le. provalo. Si tu es fils de Dieu, Se tu sei figlio di Dio, fais un miracle. fai un miracolo. Si tu es fils de Dieu, Se sei figlio di Dio, change ça. cambi questo. Alléluia. Amen. Et aujourd'hui même, E oggi les spesso enfants de Dieu figli di sont Dio butés sono à des mêmes confrontati épreuves. alle stesse Si tu es prove. vrai enfant de Dieu, Se tu sei un vero figlio di Dio, prouve-le. provalo. Si tu es vrai pasteur, Se sei un vero fais pastore, des miracles. fai miracoli. Si tu es vrai homme de Dieu, Se tu sei veramente un vero uomo di Dio, fais des prodiges. fai dei prodigi. Donc, c'est la tentation. Quindi è la La tentazione. tentation de prouver ce que l'on est. La tentazione di provare quello che si è. Si on est un homme, Se sei un tu uomo, ne sauras prouver que tu es un homme, ça se verra. se tu sei un uomo, non hai bisogno di provare che sei un uomo, perché si Si tu es vede. une femme, Se sei una ça donna, se voit que tu es une femme. si vede che sei una donna. Prouve-le. Provalo. Si tu es fils de Dieu, Se sei figlio di Dio, prouve-le. provalo. Tranquille. Tranquillo. Jésus ne fait rien. Gesù non fa niente. Alors, il le laisse. Allora lo lascia. Il dit, ah, c'est un faussard. Ah, questo qua non è un falso. Non, c'est pas un dur. No, non è un duro Je l'ai questo. secoué. L'ho scosso un Je l'ai po'. bousculé. L'ho spinto un Pour po' voir un peu de quoi il est per capable. vedere un po' di cosa è fatto. Des fois, les hommes A volte gli uomini nous poussent. Ci Ils spingono. nous secouent. ci Pour scuotono voir un si on po' est charnel per vedere se noi siamo ou carnali si on est spirituel. oppure se siamo Par de spirituali. diverses façons. In diversi Parce modi. que le diable Perché il diavolo s'incarne toujours si incarna sempre à des gens alle qui persone sont portés au mal. che sono portati al male. Alléluia. Amen. Le diable s'incarne facilement. Il diavolo si incarna Parce que facilmente tu es porté au mal. perché tu sei portato al Et male le diable va profiter. e il diavolo ne Il va approfitterà. prendre cette faiblesse Prenderà questa et il debolezza va l'utiliser. e lo userà. Tu deviendras agent du diable E tu diventi dopo l'agente sans del te diavolo rendre compte. senza neanche Parce que tu renderti es conto porté au mal. perché tu sei portato al male. Alors qu'est-ce qui se passe? Cosa succede? Le diable, Il diavolo il pense avoir vaincu Jésus. pensa di aver vinto Gesù Et après, Jésus, il a fait des e miracles. dopo Gesù ha fatto i miracoli, Il a ha fait des prodiges. fatto dei prodigi Et les gens ont vu les pains changer, se e multiplier. la gente ha visto la moltiplicazione del pane, Ils ont vu les poissons se hanno multiplier. visto la moltiplicazione dei pesci, Ils ont vu les guérisons, des hanno visto dei délivrances, des guarigioni, libérations. delle liberazioni, Alléluia. Amen. Or, tout ce que Jésus faisait, mentre tutto quello che Gesù faceva c'était un langage. era un C'était linguaggio, un message era un qu'il messaggio était en train de dresser à l'ennemi. che stava mandando al nemico. Je suis venu contre toi. Sono venuto contro di te, Je suis venu te vaincre. sono venuto a vincerti. Alléluia. Amen. Ils ont été précipités du ciel. Sono stati buttati giù Ils sont dalla venus terra. harceler et oppresser les enfants Sono de venuti Dieu. qua a molestare e opprimere i figli Dieu a di Dio. créé l'homme à son
son image, Dio ha creato l'uomo alla sua à sa immagine, ressemblance. alla sua Et somiglianza. le diable, E il diavolo il a voulu pervertir l'image de e ha Dieu voluto pervertire l'immagine en di Dio, poussant l'homme spingendo à des l'uomo perversités, alla à perversione, vivre d'une manière qui déshonore Dieu. a vivere in un modo che disonora Dio. Alors dans le livre d'Hébreux, Nel libro di Ebrei Jésus dit, Gesù tu dice: n'as voulu tu non hai ni voluto sacrifice, né ni sacrificio holocauste, né olocausto, mais tu m'as formé un corps. ma mi hai formato Il un corpo. est allé apparaître devant le grand tabernacle du Dieu très haut È andato ad apparire davanti al grande tabernacolo del Dio avec son Altissimo propre sang. col suo proprio Ils l'ont sangue. vaincu L'hanno vinto, lo à hanno vinto cause du sang. a causa del sangue. Chi? Alors le diable, Il il diavolo pensait avoir raison, pensava di avere già il ragione, pensait avoir la paix, pensava di avere la pace. il a laissé Jésus. Ha lasciato Gesù. C'est bon, maintenant cet homme commence à exagérer. Ah, va bene, adesso questo uomo comincia a esagerare. Il fait des miracles, Fa dei miracoli, il guérit, guarisce, il délivre. libera. Tout ça c'était bon. Tutto Mais questo era quand buono. il a commencé à parler aux pharisiens, Ma quando ha iniziato a parlare ai à farisei, leur faire voir qui ils étaient réellement, a fargli vedere chi erano realmente, alors il s'incarne. allora lì si incarna. Le diable s'incarne. E il diavolo si incarna. Parce qu'ils étaient portés au mal, les pharisiens. Perché erano portati al male i Ils ont farisei. induit le peuple de Dieu en erreur. Hanno indotto il popolo di Dio nell'errore. Ils n'ont pas montré le bon chemin aux enfants de Non Dieu. hanno fatto vedere la buona strada ai figli Alors di Dio. il s'incarne. Allora si incarna. Qui est cet homme? Chi è quest'uomo? Nous allons le tuer Lo maintenant. uccideremo adesso. Nous allons voir tout ce qu'il a fait, où ça va, qu'est-ce que ça va devenir. E vedremo tutto quello che ha fatto, cosa diventerà. Maintenant, nous arrivons dans le point crucial. Adesso arriviamo in un punto proprio cruciale. Je suis en train de vous peindre une image Sto dipingendo un'immagine pour vous emmener per portarvi à comprendre a capire la puissance, la potenza, l'importance, l'importanza, la valeur il valore du sang de Jésus. del sangue di Gesù. Qu'est-ce que le sang de Jésus Cosa il sangue di peut Gesù faire dans ta vie? può fare nella tua vita? Alors, il arrive Allora arrivano la croix. la croce. Alléluia. Amen. La croix. La croce. Il l'emmène là. Lo portano lì. On le tape. L'hanno On picchiato. le fouette. Stato- On l'arrache la barbe. le On le strappano la met des barba. clous aux mains. Mettono i Les chiodi nelle clous aux mani. pieds. Chiodi ai piedi. On le crache dessus. Lo sputano addosso. On le fait tout le mal possible. Gli fanno tutto il male Et à possibile. chaque maltraitance, Ogni volta che lo maltrattavano, il perdait du sang. lui perdeva sangue. Il perdait du sang. Perdeva sangue. On l'arrache la barbe. Lo strappano la barba. Il perd du sang. Il sangue esce. On le fouette au cou. E gli danno delle Il frustate. perd du sang. Perde sangue. On le met des clous aux pieds. Gli mettono i chiodi ai Il piedi. perd du sang. Perde On sangue. le cloue aux mains. Gli mettono i chiodi nei Il mani. perd du sang. Perde il sangue. Et on le poignarde. On le met la pince. Comment on appelle ça? Si, la perce, non? La perce. No, la lance. La lance. Alléluia. Amen. Il perd du sang. Lo mettono la spada. Perde Il ancora perd du il sang. sangue. Jésus a perdu du sang 7 fois. Gesù ha perso il sangue 7 volte. Il a perdu du sang. Ha perso il sangue. Ah là, le diable était content. Lì il diavolo era contento. C'est bien comme ça. Ah, gli va bene così. Tu vas apprendre la leçon. Imparerai la lezione. Mais Jésus-Christ, Ma Gesù Cristo, lorsqu'on l'a traîné dans les tribunaux, quando l'hanno portato dal on lui tribunale, a juste posé la question. gli hanno solo fatto la domanda. Es-tu le Fils de Dieu? Ma sei tu il figlio di Dio? Tu es le Fils de Dieu. Sei il figlio di Dio? Aux uns, il a répondu. Aux uns, il a répondu. Ad alcuni ha risposto, Tu le dis. tu lo dici. Et aux autres, il s'est tu. Agli altri lui ha taciuto. Quand on est venu l'arrêter, Quando sono venuti a ils arrestarlo, ont emmené toute une armée. hanno portato tutto un esercito. Et quand ils l'ont vu, ils Quando ne le l'hanno visto, connaissaient même pas. non lo conoscevano neanche. Et là maintenant, E lì il fallait que le diable il diavolo doveva, cherche quelqu'un cercava qualcuno qui pourra le livrer Jésus. che poteva dargli Gesù.
Et il s'incarne, e si Judas. incarna in Giuda. Il s'incarne dans Judas. E si incarna Parce in que son Giuda. cœur était porté au mal. Perché il cuore di Giuda era Il portato aimait al male. l'argent. Gli piacevano i soldi. Alléluia. Et le diable s'incarne. E il diavolo è Parce entrato qu'il in avait lui. vu ses désirs. Perché aveva visto i suoi desideri. Cette envie, cet amour d'argent. Questa voglia, questo amore dei soldi. Amour des choses du monde. L'amore delle cose del Le mondo. diable a vu, oui, c'est un agent potentiel. Ah, il diavolo ha visto, ma questo è veramente un agente Je potenziale. peux l'utiliser. Quindi io posso usarlo. Il s'est incarné dans Judas. Ed è entrato in Giuda. Et Judas E Giuda a livré Jésus. e ha dato via Gesù. Mais Jésus était innocent. Ma Gesù era Il innocente. pouvait refuser. Poteva rifiutare. Il ne pouvait pas aller jusqu'à la croix. Non poteva andare neanche Parce qu'il fino alla n'avait croce. pas fait du mal. Perché non aveva Il fatto del était male. innocent. Era innocente. Il était sans péché. Era senza Il n'a peccato. jamais péché. Non ha mai Il a peccato. vécu dans un corps de pécheurs, Ma ha vissuto in un corpo dei mais il n'a peccatori. jamais péché. Ma non ha mai peccato. Il n'a jamais péché. Non ha mai peccato. Mais qu'est-ce qui se passe? Cosa Il succede? se livre tranquillement. Ma lui si dà così Le tranquillamente. diable pense l'avoir. Il diavolo pensa di averlo. Or, Jésus est en train de jouer son jeu. Mentre Gesù sta giocando il suo La Bible gioco. dit dans Ésaïe, La Bibbia dice in comme Isaia, un agneau come un agnello qu'on traîne che stanno dans la portando boucherie. Il nella- n'a dit nella aucun mot. macelleria. Il Non ha était detto resté nessuna tranquille. parola. Non ha detto Come un niente. agneau. Non ha detto nessuna parola. Un Come agneau ne agnello. parle pas. Un agnello non C'est un parla. animal. È un Il ne sait animale. pas se plaindre. Non sa On va lamentarsi. l'emmener, Lo on va porteranno le tuer. e lo Il uccideranno. n'aura pas de parole. Non ci Parce saranno que c'est parole. un animal. Perché è un Comme animale. Jésus. Come Il Gesù. s'est tué Si è comme un taciuto agneau. come un agnello. Il ne s'est pas plaint. Non si è lamentato. On l'emmène Lo portano tranquillement. Parce tranquillamente. qu'il était venu Perché era venuto pour ce temps-là. per quel tempo lì. Il était venu Era venuto pour ce per moment-là. quel momento lì. Et Jésus lui-même, E Gesù lui il stesso attendait ce moment-là. aspettava quel momento lì. Il n'attendait pas de faire le miracle. Non aspettava di fare miracoli. Voilà même quand il a changé l'eau en vin. Ecco perché quando ha cambiato l'acqua in Sa vino, mère, quand est venue lui demander, quando sua madre è venuta a chiedergli, elle a dit, ha mon temps n'est pas encore là. detto, ma il mio tempo Di non che è ancora tempo arrivato. parli? Ma di quale tempo De parlava? ce temps-ci, Di quel tempo qui, où il va vaincre, dove vincerà et tout sera possible. e tutto sarà possibile. Mais sais-tu? Ma è taciuto, si è Alors, taciuto. il se coupe les oreilles, Allora tagliano l'orecchio, il se bouscule. si spingono. Jésus prend l'oreille, il remet au soldat. Gesù prende l'orecchio e lo rimette al soldato. Alléluia. Amen. Qu'est-ce qui se passe? Cosa succede? Il va avec eux, Lui va con loro, il les suit lo seguono tranquillement. tranquillamente, On le donne des coups, lo picchiano, il perd de sang, perde sangue, mais il le suit. ma li segue. Et le diable était là. Il diavolo era lì, Lui aussi, il s'incarne anche lui si incarna dans ces gens-là qui étaient en train de maltraiter Jésus. in quella gente che stava maltrattando Pour Gesù, accentuer les coups, per accentuare ancora i pour faire colpi, plus mal, per fare ancora pour più les male, tuer par la souffrance. per ucciderlo mediante la Mais sofferenza. Jésus Ma Gesù n'est pas mort par la souffrance. non è morto mediante la Il a sofferenza, supporté ha sopportato jusqu'à la fin, fino alla fine, jusqu'à la croix. fino alla croce. Et à la croix, E alla croce il a dit, ha detto, Père, Padre, je remets entre tes mains, je remets mon esprit. nelle tue mani io do il mio spirito. La Bible dit, La Bibbia il dice, y a eu un silence. c'è stato un silenzio. Où était parti Dieu? Dove era andato Dio? Dieu était où? Dove era Dio? Ce silence. Quel silenzio. Dieu était là, Dio era lì, sur la croix, sulla croce. en train d'être crucifié. Era crocifisso. Ils étaient tous là, Erano tutti lì à supporter, a à sopportare, subir, a à subire, prendre a prendere tout ce que le monde tutto quello che il mondo dégageait sur eux. che stava spingendo verso di loro. Silence. Silenzio. Où était Dieu? Dove era Dio? Sur la croix. Sulla croce. Sur la croix. Sulla croce. Après, Dopo Jésus expire. Gesù muore. Les autres étaient déjà morts Gli altri erano già morti par la souffrance. mediante la On sofferenza. met le clou, il ne meurt pas.
Mettono i chiodi, non muore. On met aux pieds, il ne meurt pas. Mettono anche ai piedi, non muore. On met la couronne des épines, il ne meurt pas. Mettono la corona di spine, non muore. Jésus-Christ Gesù Cristo n'a jamais fait d'infection, non ha mai fatto ni infezione, cérébrale. neanche cerebrale. Il n'a pas fait. Non ha fatto niente. Rien ne l'a tué. Nulla l'ha ucciso. On l'a même pincé. Per sé, Alléluia. l'hanno anche perforato. Rien, da rien ne parte. se passe. Il Nulla ne meurt succede, pas. non muore. Ces gens commencent à regarder. Questa gente comincia a guardare. C'est un immortel ou quoi? Ma cos'è? È un Quand immortale? est-ce qu'il a expiré? Ma quando è che lui è morto? Quand il a dit, Père, Quando ha detto, je Padre, remets mon esprit io rimetto il mio spirito entre tes mains. nelle tue mani. C'est là où il expira. È lì che lui è partito, è Et morto. qu'est-ce qu'il est allé faire maintenant? E cosa è andato a fare C'est adesso? là où les choses se sont bouleversées. È lì che le cose veramente sono cambiate. C'est là où les réalités ont commencé maintenant à devenir claires. È lì che le realtà sono diventate chiare. Le diable s'est pris dans son propre piège. Il diavolo si è intrappolato lui stesso nella sua trappola. Jésus-Christ, Gesù Cristo il est mort, è morto, il est allé dans les enfers è andato nell'inferno pour changer les per choses. cambiare le Il cose. est allé dans les È enfers andato nell'inferno pour transformer les réalités. per trasformare le Avant, realtà. Prima c'était le diable. era il diavolo. Il a été précipité. È stato buttato Il a giù. fait un siège à lui. ha fatto la Il sua s'est sede, construit une maison si è costruito una casa au milieu de la terre. in mezzo alla Il terra, régnait là regnava pour lì malmener les vies, per rovinare le pour vite, faire des esclaves. per fare degli schiavi. Mais là, le jour-là, Ma quel giorno il a compris. ha capito, Avant, prima, quand Jésus était né, quando il Gesù ne è comprenait nato, pas bien non capiva pourquoi bene. il est né. Perché è Il est nato, venu me poursuivre. ma è venuto Il per est venu me inseguirmi, combattre. è venuto a Et combattermi. ce jour-là, Ma quel à la giorno, croix, alla croce, c'est là où è les lì choses che le étaient cose devenues sono claires. diventate Que c'est chiare. pour lui. E per Il lui était venu pour le vaincre. era venuto per Qu'est-ce qui vincerlo. est écrit? Cosa sta La Bible scritto? dit La Bibbia dice, que Jésus-Christ, Jésus-Christ il a vaincu Satan ha vinto et il a Satana pris les clés. e ha preso J'aimerais le qu'on chiavi. lise ça. Vorrei che lo leggiamo. Amen. Amen. Nous allons lire dans Apocalypse Leggiamo Apocalisse, 1er. primo. Nous allons nager seulement dans Apocalypse et Jean. Navigheremo solo in Apocalisse e Giovanni. Nous lisons d'abord ça dans Apocalypse Leggiamo prima di tutto in Apocalisse 1, 9 à 11. 1 da 9 a 11. Io Giovanni, vostro fratello e vostro compagno nella tribolazione, nel regno e nella costanza in Gesù, ero nell'isola chiamata Patmos a causa della parola di Dio e della testimonianza di Gesù. Fui rapito dallo Spirito nel giorno del Signore e udì dietro a me una voce potente come il suono di una tromba che diceva: quello che vedi, scrivilo in un libro e mandalo alle 7 chiese, a Efeso, a Smirne, a Pergamo, a Tiati, a Sardi e a Filadelfia e a Laodicea. Amen. Amen. Ce que tu vois, écris-le Quello che vedi, scrivilo pour nous, per pour noi, que nous comprenions perché noi capiamo à quoi sert la croix a cosa serve la et croce à quoi sert la e a résurrection. cosa serve la Et entre la risurrezione. mort et la résurrection, Tra la morte e la qu'est-ce qui s'est risurrezione, passé? cosa è En successo? quoi est-ce que la victoire est dans le sang de In Jésus? che cosa la vittoria è nel sangue di Gesù? Alléluia. Amen. Les enfants I d'Israël, figli di Israele, avant de sortir d'Égypte, prima di uscire d'Egitto, il a fallu qu'ils fassent un sacrifice. dovevano fare un sacrificio. Ils ont tué l'agneau. Hanno ucciso Ils l'agnello, ont mis le sang sur le linteau. hanno messo il sangue sugli stipiti. À l'entrée de toute porte All'entrata di ogni des porta enfants d'Israël, dei figli di il y avait Israele le sang c'era il pour sangue préserver leur vie. per preservare la Et loro les vita. Égyptiens, Gli egiziani ils n'ont pas fait de sacrifice. non hanno fatto Il n'y avait sacrifici, pas un sang non c'era il sangue qui le témoignait che et qui le testimoniava, che préservait li de la proteggeva mort. della morte. Le sang Il sangue arrête la mort.
ferma la morte. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi Ecco perché Jésus-Christ, Gesù-Cristo, comme un agneau, come un agnello, devait être immolé doveva essere immolato pour que son sang perché il suo sangue arrête la mort. ferma la morte. Ils l'ont vaincu L'hanno vinto à cause du sang. a causa del Ils sangue. ont vaincu qui? Chi hanno vinto? Nous allons lire Jean 12, Leggiamo Giovanni 12. 27. Giovanni 12, 27. Leggo la parola del Signore. Ora l'animo mio è turbato. E che dirò? Padre, salvami da quest'ora. Ma è per questo che sono venuto incontro a quest'ora. Amen. Amen. C'est pour cette heure. E per quest'ora. Il n'est pas venu pour les autres heures, Non era venuto per le altre ore. mais pour cette heure. Quest'ora. 31. 31. Ora avviene il giudizio di questo mondo. Ora sarà cacciato fuori il principe di questo mondo. Alléluia. Amen. Il sera mis dehors. Sarà cacciato fuori Le prince de ce monde. il principe di questo Chi? mondo. Chi? Le diable. Il diavolo. Alléluia. Amen. Voilà le pourquoi de Jésus sur la terre. Ecco il perché di Gesù sulla terra. Il est venu È venuto pour que toi et moi perché tu e io soyons libres. siamo liberi. Mais pour être libre, Ma per essere il liberi faut comprendre bisogna capire qu'est-ce qui s'est passé. cosa è successo. Le diable avant, Il diavolo il prima occupait la terre. occupava la terra, Il avait son siège dans le monde aveva il suo sede, la sua sede nel mondo, où il régnait, dove regnava, où il faisait tout ce qu'il voulait. dove faceva tutto quello che voleva. Mais lorsque Jésus est né, Quando Gesù è nato il a paniqué. è andato in panico Ensuite, il s'est encore remis. e dopo ce l'ha ancora fatta, si è Jésus ancora est encore rimesso. revenu. Gesù è tornato Il a ancora, è paniqué andato in et panico il s'est encore remis. e si è ancora Mais rimesso. à la croix, Ma alla croce la panique il panico le laissait KO. l'ha lasciato veramente Il s'est KO. jamais remis. Non si è mai Jusqu'à rialzato aujourd'hui. fino ad oggi. Parce que Perché Jésus-Christ, Jésus-Christ, il a jeté dehors l'ha buttato de fuori son siège, de sa demeure. nella sua dimora. Alléluia. Amen. Qu'est-ce que Jésus a vaincu? Cos'è che Gesù ha vinto? Qu'est-ce que le sang de Jésus a vaincu? Cos'è che il sangue di Gesù ha vinto? Il a vaincu la mort. Ha vinto la morte. Alléluia. Amen. Il a vaincu la mort. Ha vinto la morte. Le diable, quand il est venu, Il diavolo quando è il venuto, détenait le pouvoir de la mort. lui aveva il potere della morte. Il tuait comme il voulait. Uccideva come voleva. Et quand les gens mouraient Quando la gente moriva, sans Dieu, senza Dio, ils allaient le rejoindre. andavano a raggiungerlo. Alléluia. Amen. Ils descendaient dans les enfers. Scendevano nell'inferno. Mais Jésus-Christ, Gesù Cristo il est descendu dans les enfers. è sceso Parce nell'inferno qu'il est mort perché è et morto on l'a enterré. e è stato sepolto. La mort, La morte. nous ne connaissons pas la mort. Noi non conosciamo la Parce que morte. pour parler de la mort, Per parlare il della faut morte l'avoir expérimentée. devi averla Toi sperimentata. et moi, Tu e on n'a io pas expérimenté la mort. non abbiamo On ne sperimentato connaît la pas la morte. mort. Non conosciamo la Chacun morte. de nous Ognuno a di noi une conception quelconque de la mort. ha una concezione Une qualunque della morte. définition quelconque de la Una mort. definizione Peut-être qualunque della pour toi morte. la Può mort, darsi che per te la morte c'est le repos. è il riposo. Parce qu'il y a des gens Perché ci sono qui se persone donnent la mort che si danno la pensant morte que pensando ils vont che aller se reposer. andranno a Mais si riposare. tu te donnes la mort, Ma se tu ti tu dai la n'iras morte, pas te reposer. non vai a C'est une riposarti. mort È una morte poussée par le diable. spinto dal Et il diavolo. va te récupérer. E lui ti Tu vas recupererà. fuir le tourment sur la terre Tu scapperai i tormenti sulla pour terra aller rejoindre le tourment éternel. per andare a raggiungere i tormenti Voilà eterni. pourquoi Ecco tu perché dois comprendre aujourd'hui devi capire que oggi seul Jésus solo Gesù peut changer ta vie può cambiare pour la tua que tu vita puisses le rejoindre perché tu possa dans raggiungerlo le paradis, disons ceci. nel paradiso. Parce que quand tu meurs en Christ, hein, Quando tu muori in Cristo c'est Christ qui te reçoit. è Cristo che ti riceve. Mais si tu meurs
dans le péché, Ma se tu muori nel c'est le peccato, diable qui te recueille. è il diavolo che ti riprende. Voilà pourquoi, enfant de Dieu, Ecco perché figlio di nous devons Dio, comprendre dobbiamo capire que notre Dieu, nostro que Dio, Jésus-Christ, che Gesù Cristo il a vaincu la mort. ha vinto la Il a morte, écrasé Satan. ha schiacciato Il a Satana, anéanti sa puissance. ha annientato la Il sua n'a plus le potenza, pouvoir sur ta vie. non ha più potere Parce que sulla son tua vita, Jésus, perché il tuo il Gesù a vaincu. ha vinto. Tu ne peux plus vivre comme le mondain. Non puoi vivere come i Tu ne peux plus mondani, dépendre des choses de ce monde. non puoi più dipendere dalle Tu cose di dois questo vivre mondo. au-delà. Tu puoi vivere al di là. Tu dois aller rejoindre ton Christ qui est mort pour toi. Devi raggiungere il tuo Cristo che è morto per te. Il a vidé l'enfer. Ha svuotato l'inferno. Il a pris avec lui. Ha preso con lui. Il a libéré Adam. Ha liberato Il a Adamo. libéré Ha Ève. liberato Il a Eva. libéré tous ceux qui sont morts avant. Ha liberato tutti quelli che erano Le morti diable prima, avait pris en possession. che il diavolo aveva preso. Il avait enchaîné des vies. Aveva incatenato le Avant vite. Christ, Prima di Cristo. tu es dépendant du diable. Tu sei dipendente del Tu diavolo. dépendais de l'ennemi. Dipendevi dal nemico. Tu dépendais de ses pulsions. Tu dipendevi dalle sue pulsioni. Mais quand Jésus-Christ, Quando Gesù qui Cristo, est la lumière, che è la luce qui vient che viene, dans ta vie, nella tua tout vita, en toi devient lumière. tutto in te diventa luce. Alléluia. Amen. Il t'apporte la paix. Ti porta la Il pace, t'apporte la vie. ti porta la Parce vita. qu'il est la vie. Perché egli Il è la a vita. changé le monde des ténèbres Ha cambiato il mondo delle au monde tenebre des lumières in mondo di luce pour les chrétiens. per i Parce cristiani. que pour les Per i non-chrétiens, non credenti l'histoire n'a pas la changé. storia non è Parce qu'il faut cambiata, passer par Christ perché bisogna passare da pour Cristo changer d'itinéraire, per cambiare pour l'itinerario, rencontrer une autre voie. per prendere un'altra Il vita. est le chemin Egli è la qui strada, la via t'emmène au ciel. che ti porta Il al est le cielo chemin e la qui via t'emmène dans le séjour de la che vie. ti porta nel soggiorno Le della séjour vita. de mort a changé de nom. Il soggiorno dei morti ha cambiato il Parce que nome Christ, perché Cristo il a écrasé Satan. ha schiacciato Satana Et son sang e il suo sangue nous a libérés, ci ha liberati, nous a délivrés. ci ha liberati. L'apôtre Jean dit, L'Apostolo Giovanni dice: lorsque je l'ai vu, quando l'ho visto je me jetai à ses genoux. mi sono buttato ai suoi Il est ginocchi. celui qui a vaincu. Egli è colui che ha vinto, Il est celui qui détient les clés è colui che detiene des le chiavi séjours de mort. del soggiorno di morte. Donc là où le diable régnait, Quindi dove il diavolo il n'a plus regnava de pouvoir. non ha più potere. On l'a jeté dehors. L'hanno buttato Il a dit, fuori. l'heure vient Ha detto l'ora où arriva le prince des ténèbres dove il principe sera delle tenebre jeté dehors. sarà buttato fuori. Tu es enfant de Dieu. Tu sei figlio di Tu Dio. ne dois plus être esclave de l'oppression. Non devi più essere schiavi Tu ne dois dell'oppressione. plus être esclave de la Non dépression. devi più essere schiavo della Parce depressione. que tu as un Dieu tout-puissant. Perché hai un Dio onnipotente. Même les Suisses, Anche i la svizzeri, Confédération suisse, la Confederazione ils prêtent svizzera, serment loro prestano devant giuramento le Dieu tout-puissant. davanti a Dio Ils onnipotente. reconnaissent Riconoscono qu'il est le Dieu che tout-puissant. Egli è il Dio Mais onnipotente. seuls les enfants de Dieu Ma solo i figli ignorent di Dio qui il est. ignorano chi En è. face des problèmes, Davanti ai problemi. on va en panique. Si va in Tu panico. ne dois plus Non paniquer. devi più Parce andare in qu'il a panico. vaincu le monde. Perché ha vinto il Il a mondo. vaincu le système. Ha vinto il Il sistema. tient tout entre ses mains. Tiene tutto Il nelle sue a le mani. pouvoir. Ha il Il potere a l'autorité. ed ha Il l'autorità. peut tout Può changer. cambiare Il tutto. suffit que tu comprennes Basta che tu qui est capisci Jésus. chi è Gesù, Qu'est-ce qu'il a fait? cosa ha fatto, Pourquoi la mort? perché la Et morte, pourquoi la résurrection? Perché la risurrezione? Entre les deux, Tra le due, qu'est-ce qui s'est passé? cosa è successo? Il a vidé l'enfer. ha svuotato Pour toi l'inferno. et moi, Per te il a e io. vidé l'enfer. Ha svuotato Si tu l'inferno. comprends ça, Se tu capisci tu questo, vas l'élever. tu li Tu vas le servir alzerai, lo servirai avec conscience. con coscienza. Alléluia. Amen. Tu vas plus paniquer Non andrai più in devant les panico combats. davanti ai Parce que tu vas combattimenti. te dresser debout, Perché tu la ti metterai in tête en haut, piedi, testa et in tu vas alto, dire à Satan, e dirai al Satana, Jésus t'a vaincu. Gesù ti ha vinto. Jésus t'a vaincu. Gesù ti ha Tu vinto. es anéanti. Sei stato Il a annientato. écrasé ta tête. Ha schiacciato la L'enfer tua est testa. vide. L'inferno è Le vuoto. tombeau est vide. La tombe è Le vuota. monde qui me harcelait la nuit Il mondo a che échoué. mi Parce molestava que la Jésus a notte vaincu.
ha fallito. Il a vaincu la mort. Perché Gesù ha Il a vinto la vaincu. morte. Il t'emmène dans la vie. Ti porta nella vita. Il t'emmène dans le chemin de la Ti victoire. porta nel cammino della Ils l'ont vittoria. vaincu Lo hanno vinto à cause du sang, a causa del à sangue, cause de la parole de leur a témoignage. causa della parola Quel della loro était ce testimonianza. témoignage? Cos'era Ils questa ont testimonianza? témoigné Hanno ce qu'ils ont testimoniato vu. quello che hanno Il a visto. dit à Jean, Ha detto a ce que Giovanni, tu vois, quello che vedi, écris-le. scrivilo. Ce que tu vois, Quello che vedi, écris-le. scrivilo. Tu vois la délivrance. Tu vedi la Tu vois la liberazione. guérison. Tu vedi la Tu vois guarigione. la miséricorde de Dieu. Tu vedi la misericordia di Dio. Écris-le. Scrivilo. Note-le. Devi Aggrave-le. Que cela fasse partie de ta Che vie. questo faccia parte della tua vita. Alléluia. Jésus a vaincu. Gesù ha vinto. Et qu'est-ce que le sang de Jésus produit dans ta vie? Cosa produce il sangue di Gesù nella tua vita? Apocalypse 1, Apocalisse 1, 6. 6. Leggo la parola del Signore. Amen. Che ha fatto di noi un regno e dei sacerdoti del Dio e Padre suo, a Lui sia la gloria e la potenza nei secoli dei secoli. Amen. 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 Il a fait de nous un royaume de sacrificateurs. Ha fatto di noi un regno dei sacerdoti, Par son sang. mediante il suo sangue, Parce qu'il a donné son sang. perché ha dato il suo sangue. Si les enfants d'Israël Se i figli di Israele ont été épargnés de la mort, sono stati risparmiati parce dalla qu'il y avait la morte, marque du sang, perché c'era il marchio del et le sangue sang arrête la mort. e il sangue ferma la morte. Et Jésus a fait la même chose. Gesù ha fatto la stessa cosa. Il nous a donné son sang. Ci ha dato il suo Et le sangue sang de Jésus e il sangue di Gesù arrête la mort. ferma la morte. Parce que le diable Perché il diavolo sait sa jusqu'aujourd'hui fino ad oggi qu'il n'y a que le sang de Jésus c'è solo il sangue di qui peut Gesù l'arrêter dans ta vie, che può fermarlo nella qui tua peut vita, le stopper. che può stopparlo. Nous sommes à la fin de l'année. Siamo alla fine dell'anno. Et ce temps ici, Questo tempo qua, beaucoup tombent malades. molti si ammalano, Beaucoup meurent même. molti muoiono anche. Nous avons des mauvaises nouvelles, Abbiamo delle brutte notizie, des morts subites. delle morti subito. Comme a dit le papa Lucas, Come ha detto Papa il Lucas, demande celui-ci, il n'est plus. chiede questo, non c'è più. Beaucoup nous ont précédés. Molti ci hanno preceduti, Ils sont morts. sono morti, Ils n'ont pas pu résoudre leurs problèmes. non hanno neanche potuto risolvere i Sono loro morti. problemi, sono morti. Nous sommes en un temps où nous devons nous préparer, être dans la prière. Siamo in un tempo dove dobbiamo prepararci veramente a essere nella preghiera. Et Dieu m'a dit, E Dio mi ha detto, parle de la puissance de mon sang. parla della potenza del mio sangue, Car il n'y a que le sang poiché c'è solo il qui peut sangue arrêter la mort. che può fermare la morte. Pour conclure, Per concludere, je veux vous raconter une histoire qui s'est passée dans mon pays. vi racconto una storia che succede nel mio paese. Je l'ai expérimentée L'ho sperimentato dans ma propre peau. sulla mia propria pelle. Pendant que l'ex-président qui est déjà mort Mentre l'ex presidente che è già morto quittait le pays, lasciava il paese, l'autre qui Oui. n'était pas encore président entrait. l'altro Les che non era rebelles, on ancora- les appelait comme ça. erano chiamati ribelli e i ribelli, mentre i ribelli entravano, En fuyant, les militaires pillaient. scappando, i militari stavano rubando tutto Et on avait déclaré, comment on dit? Couvre-feu. Couvre-feu. Ouais. e c'è stato dichiarato un coprifuoco. Donc personne ne devait sortir de la maison. Quindi nessuno doveva uscire da casa, Il fallait rester chez soi. bisognava rimanere a casa. Et les maisons plus visées, c'était les maisons des personnes qui ont travaillé avec l'ex-président. Le case che loro cercavano di rubare di più erano le case delle persone che hanno lavorato con l'ex Les presidente. voisins étaient des personnes qui disaient, dans cette maison, et on les appelait les moboutistes. Cioè i vicini sono loro che facevano vedere ai ribelli, ah, in quella casa lì abitano quelli che lavoravano con l'ex presidente. Alors pendant le couvre-feu, E durante il coprifuoco nous on avait l'église. noi avevamo la chiesa.
Et le jour-là, moi j'étais à l'église. Quel giorno io ero in chiesa. On a fait le culte avant. Abbiamo fatto il culto prima. Pour finir un peu tôt, donc vers 18 h. Per finire un po' prima, Parce verso que le 6. le couvre-feu, je pense, ça a commencé à 19 h, un truc comme ça. Perché se ricordo bene il coprifuoco iniziava alle 19. Alors, il fallait, quand on a fini le culte, il fallait rentrer à la maison. Quando abbiamo finito il culto bisognava tornare a casa. Et le jour-là, le pasteur avait prêché sur l'histoire des enfants d'Israël. E quel giorno il pastore ha predicato sui figli di Israele. Son thème était « Ils verront le sang et ils passeront ». Il tema era vedranno il sangue e passeranno. Et on était tout contents, on Eravamo était tutti sereins, contenti, malgré qu'il y sereni, avait des militaires partout sur la nonostante route, che comme, c'erano comme c'était la guerre propre dans la ville, quoi. nonostante che c'erano tanti ribelli e militari sulla Et strada. moi, j'étais avec une amie et mon oncle qui est pasteur en Italie. Io ero con un'amica e il mio zio che è Et pastore d'autres in sœurs, on Italia. rentrait maintenant, il n'y avait pas de transport, il fallait aller à pied. E noi ritornavamo a piedi perché non c'erano i trasporti Et on commençait à chanter. e cominciavamo a cantare. On a écouté le message, ils verront le sang, ils passeront. Abbiamo ascoltato il messaggio, vedranno il sangue e passeranno. Et nous chantions. E noi cantavamo. Et en marchant, on évitait de croiser le militaire. Camminando noi cercavamo di evitare di incrociare i militari. Voulant fuir, on a croisé un qui était ivre. Nel cercare di scappare abbiamo incontrato uno che era veramente ubriaco. Ivre avec une arme. Ubriaco con un'arma. Alors il nous a arrêtés. Ci ha fermati. Il nous a dit, vous venez d'où? Ha detto, da dove venite? Vous savez qu'il y a couvre-feu. Sapete che c'è il coprifuoco? On a dit, on vient de l'église. Abbiamo detto, noi veniamo Et dalla l'église chiesa. ne savait pas qu'il y avait couvre-feu. E la chiesa non sapeva che c'è il coprifuoco? On n'avait rien à dire. Non avevamo niente da Il dire. nous a demandé de nous allonger. Ci ha detto di allungarsi, di sdraiarci. Et il a dit que vous partez, il va retenir une de nos sœurs. Ha detto, voi andate, io terrò qua una sorella. Et un militaire ivre avec une arme. Un militare ubriaco con un'arma. Et mon oncle a commencé à dire, non, retiens-moi, laisse-les partir. E il mio zio ha detto, no, prendi me, lascia loro partire. Et on a commencé à le supplier, il était ivre. Abbiamo cominciato a supplicarlo, era Et veramente mon ubriaco. oncle, à chaque fois qu'il parlait, il disait le nom de Jésus. E il mio zio ogni volta che parlava diceva il nome di Et Gesù. ça l'énervait plus. E questo lo innervosiva ancora di Pourquoi più. tu me dis le nom de Jésus? Perché mi dici Tu il penses nome di que moi je Gesù? suis un païen, je suis un monstre? Pensi che io sia un pagano, un mostro? Oh, ça jouait dans sa conscience. Mentre questo giocava nella sua Il coscienza. lui demandait seulement pardon. Ou tu me prends, tu les laisses partir, ou tu nous laisses tous partir. Gli diceva Au nom solo, de Jésus. perdona, o prendi me o ci lasci tutti per partire nel nome di Gesù. Nous, on avait peur. On était jeunes. Noi eravamo giovani e avevamo paura. On ne savait pas si on allait arriver à la maison. Non sapevamo se saremmo Mais arrivati le a casa. message retentissait. Ma il messaggio Ils rimbombava. verront le sang. Vedranno E il sangue passeranno. e passeranno. Donc pour nous, on se disait, on a la marque du sang. Noi ci dicevamo, noi abbiamo il marchio del sangue. Et on a insisté, il nous a gardé là plus de 30 minutes. Ci ha tenuto lì più di 30 minuti. À cette époque-là, il n'y avait pas de Natel. In quel momento là non c'erano dei On ne savait pas où telefonini, nous étions. non si sapeva dove C'était la eravamo, panique à la maison. era un panico a casa Et par la grâce de Dieu, on est rentré. Il nous a laissé partir. e per la grazia di Dio ci ha lasciato andare. Je pense il a écouté un coup de fil. fil. Et non, on a comment on dit Un ça? coup de feu. Un coup de feu. Ha sentito un coup un de colpo feu. di arma Et ça l'a embrouillé. di Et puis, fuoco e nous, on questo est parti. l'ha turbato un po' e noi siamo On andati. est rentré avec nos amis et tout ça. On a passé tous la nuit chez nous parce que chez nous, c'était plus proche que des autres. Ecco, con gli amici abbiamo dormito insieme così perché la loro casa era lontano. Alors, qu'est-ce qu'on nous a dit? Ils verront le sang et ils passeront. E cosa ci avevano detto? Vedranno il sangue e passeranno. Nous avions aussi des militaires à la maison. Avevamo anche i militari a casa, Mais quand les autres militaires, ma quando gli altri militari, les rebelles, i ribelli, sont arrivés, sono arrivati, les nôtres, i nostri ils militari ont fui. sono scappati. On avait un beau-frère militaire, lieutenant, Avevamo anche dans la maison. Si, un si. cognato militare
il a caché son arme. ha nascosto la sua arma. Et ils sont rentrés. Et Écoutez-moi bien. Ascoltate bene. Ils sont rentrés chez nous. Sono entrati da Nous noi, sommes allés dans le sous-sol siamo andati in pour sottosuolo nous cacher. per nasconderci, Mais ils sont quand même parvenus ma sono comunque à riusciti entrer en haut. a entrare lì in alto. On s'était cachés. Eravamo nascosti. Mais regardez ce qui se passe. Guardate cosa succede. Ils ont commencé à tirer. Hanno cominciato a sparare così a vuoto. Et l'arme, E l'arma, lorsqu'ils sont entrés dans la pièce où nous étions, quando sono entrati nel locale dove eravamo noi, le lieutenant, il tenente il était par terre. era veramente lì per terra. Donc plus petit que nous. Era diventato più piccolo di noi. Et moi, j'étais sous une table E io ero sotto il tavolo et l'arme était pointée sur moi. e l'arma era puntata su di me. Lorsque le monsieur a tiré, Quando quel signore ha sparato, c'est passé comme ça è passato sopra, sur le fenêtre. sulla finestra. Et ils ont entendu d'autres coups de feu. E hanno sentito ancora ils altri sont partis. colpi On ne nous a d'arma pas pillés, e sono scappati. Non ci hanno mais ils spogliati, étaient entrés. ma erano entrati. Mais la marque du sang Ma il marchio del sangue nous a protégés. ci ha protetti. Alléluia. Amen. Ce que tu vois, Quello che tu vedi, ce que tu vois, quello che tu vedi, il y a des gens qui ont des expériences ci sono delle persone che hanno delle qui ne esperienze peuvent jamais oublier, che non possono mai qui ont dimenticare, vu Dieu faire dans leur vie che hanno visto Dio fare et qui nella ne loro prennent vita, plus Dieu à la légère. che non prendono più Dio alla Ils leggera savent d'où Dieu les a pris e sanno da dove Dio li ha et presi ils connaissent qui est ce Dieu. e conoscono chi è questo Dio. Le sang de Jésus Il sangue di m'a Gesù gardé en vie mi ha tenuto in vita jusqu'à aujourd'hui. fino ad oggi. Alléluia. Amen. Je veux conclure par là. Voglio concludere da lì. Là, ils l'ont vaincu L'hanno vinto à cause du sang a causa del sangue et à cause e a de la causa parole de leur témoignage. della parola della loro Quel est ton testimonianza. témoignage? Qual è la tua testimonianza? Quel est ton témoignage? Qual è la tua Le testimonianza? sang de Jésus, Il sangue di è Gesù puissant. è potente, efficace. efficace. Amen. Amen. On va se mettre debout. Ci alziamo. Alléluia. Shalom, shalom, peuple de Dieu, partout où vous êtes, que la grâce du Seigneur soit sur vous, soit dans votre vie. J'aimerais vous exhorter dans ce passage de Job 42, le verset 11. La Bible dit, les frères et les sœurs de l'ancien ami de Job vinrent tous le visiter et ils mangèrent avec lui dans sa maison. Ils le plaignirent et le consolèrent de tous les malheurs que l'Éternel avait fait venir sur lui. Et chacun lui donna un kessita et un anneau d'or, lui donna. Alors nous venons vous exhorter, frères, sœurs, partout où vous êtes, à soutenir cette œuvre. Vous allez voir s'afficher sur vos écrans les relevés bancaires. Soutenez l'œuvre de Dieu. Dieu se souviendra de vous. Faites comme les amis de Job qui se sont déplacés, qui ont fait. Vous pouvez le faire par le biais de ces relevés bancaires qui s'affichent sur vos écrans. Nous soutenir. Le Seigneur ne manquera pas de vous bénir car il est fidèle à sa parole. Il n'est pas un homme pour mentir ni un fils de l'homme pour se repentir. Ce qu'il dit, il accomplit toujours. Donc quand vous voulez soutenir, voyez les affiches, les relevés bancaires qui s'affichent sur vos écrans et soutenez-vous. Le Seigneur est fidèle, il vous bénira, il vous restaurera, il vous donnera ce que vos cœurs désirent. Que la grâce du Seigneur soit sur vous. Shalom, shalom.